Çift kişilik kahvaltı Melibak Kafe'den. Nurşah'cığım lütfen. 327. 327. Sizi sahneye davet ediyorum. Öykü hem satış yapıp hem sana çıkması biraz şaibeye yol açabilir ama e, 38. Uzun Yayla Noterinin huzurunda yapılıyor çekiliş. Kesinlikle bir şaibe yok. İçiniz rahat olsun. Eğer onay verirseniz ben kahvaltıyı Öykü'ye vermek istiyorum. Evet kahvaltıyla devam ediyoruz. Kafkas Mutfak'tan yine çift kişilik bir kahvaltı için. 234. 234. Bir kez daha çekiyoruz. 134. 134. Sizi davet edebilir miyiz? Zahmet olmayacaksa eğer. Zahmet verdik. Kusura bakmayın. Tebrik ediyoruz. Evet son kahvaltımız Gubate Restoran'dan yine çift kişilik 82. 82 136. 136. Son bir kez daha çekelim. Ecrin sana mı çıktı? Ecrin ile Öykü'nün elinden birisi diğer ürünleri alabilir mi lütfen? Kaç numara? 130. Kaç numara? 136. Zahmet verdik. Kusura bakmayın. Tebrik ediyoruz. Evet, Clean Expert'ten iç dış oto yıkama 393. 393. 393. Devam edelim. 341. 341. Bir el görüyorum orada yanılmıyorsam eğer. Sahneye kadar yormadan müsaadenizle buradan takdim etmek istiyorum. Evet yine Clean Expert'ten bir oto yıkama daha. 173. 173. 173. Çekiyoruz. 283. 283. Tekrar çekelim şu an. 80. 80. Evet son kez oto yıkama için. 64. 64. Evet orada sanıyorum. Tebrik ediyoruz. Yine zahmet vermemek adına. Evet, Kayseri Kafkas Derneği'nin değerli kütüphanesinden bir kitap seti hediyemiz var. 28. 28. Tebrik ediyoruz. Keyifli okumalar. Bir kitap seti daha verelim. 126, 126. Yukarılardan bir yer gördüm. Buradan veriyorum. Evet, puf tabure için çekiyoruz. 34, 34. Buradan takdiri tebrik ediyoruz. Yine bir puf tabure. 23, 23. Tebrik ediyoruz. Size kalalım. Teşekkür ederim. Evet, son puf taburemiz. Bir numara. Var mı bir numaramız? Bir kez daha çekelim. 98, 98. Var mı 98? Ben mi göremedim acaba? Tebrik ediyoruz. Evet, tek ödülümüz bu gecenin mini oturma grubu. Lütfen. 149, 149. Tebrik ediyoruz. Gecenin en değerli ödülü mini oturma grubuydu sanıyorum. Size de alabilirim, teşekkür ederim. Yani köylüm kendisi ama gerçekten şair yok. Yemin ederim yok yani. Teşekkür ediyoruz Beyza'cığım. Çok sağ ol. Seni içeri alabiliriz. Katılım gösteren herkese çok teşekkür ediyoruz. Hediye çekilişimizde sponsor olan firmalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçte gösterdiğiniz sabır için de gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş gecenin sonuna gelirken Мыфэдиз адыгэ къызэрэугъоигъэу сэри зэ сакъыхэмыгущыӏэу зэбгырызгъэкӏыжьынэп мыфэдизэ сэӏо. Hadi, tamam. Къекӏолӏагъэхэр шъукъеблагъэх, къэмыкӏуагъэхэр кӏежъугъэгъожьых. Сэ нычхьапэ шъо шъукӏезмыгъэгъожьынэу яужы ситыт. Тырэ Къэбэртаем иӏуагъэ хьатыкъуаехэм пае шӏохъус ехыкӏэ яшӏэрэп яӏэ. Хьатыкъуаехэмрэ къэбэртаехэмрэ Истанбулым и Фэнэрбахьчэрэ и Галатасарайрэ фэдэх. Тэдэ щызэфазэми зэмыутэкӏэу зэблэкӏырэхэп. Hey gidi uzun yayla. И зэманым Къэбэртаем иӏуакӏэу ахъщэншагъэ, бохъщэншагъэ. Нахьыкӏэжьри къэщэншагъэ тӏозэрэ макӏэрэ титыгъэп узун яйлэ. Зы мафэ горэм сятэ къысэджагъ. Къакӏо мо ыӏуагъ. Икӏохъулэ зыоухым Къайсары удгъакӏуи, афэдиз парэ къыптетакъуи, цӏыф умыхъоу къакӏо къаджэм къыдэстыжьыгъ. Мары кӏэлэшхо ухъугъ, хьабирэ хьа къеофэкӏыщ къуаджэм къыдэт. Мы фэдэу кӏомэ о цӏыфы ухъутэп иӏуагъ. Тикъоджэ кӏалэхэр Измиры кӏуагъэх, иншаатым щалажьэх, парэ къалэжьы. Укӏон, уипарэ къэблэжьыжьын, цӏыфы ухъутыуи, афэдэу къызсеом, сыд тӏонады, тятэ иорэм ушӏокӏышъуна? Тамам сӏуагъэ. Дахэм фэдэу сионджэгу, сичхэӏэн, сипӏэшхьагъ, зэкӏэ баттанием къызэкӏоцӏащахьи, ар къызэкӏоцӏапхи, Пчэдыжьым автобусым сыкъырагъэӏысти, ву, къуаджэм сыкъыдафыгъ. Къайсары Бюньян гаражым автобусым сыкъыщикӏи, терминалым кӏорэ долмушхэм сиӏысти, айджи Измир кӏорэ арабэм сиӏысти. Еу мыри ӏэгур мыри Измир. Измир тикъоджэ кӏалэхэр къыщыспэгъокӏыгъ. Айджэ тызкӏэлъыт унэм тащи, а мафэми зыкъэдгъэпсэфи, икинджы мафэм тызщылэжьэт иншаатым тыкӏуагъ. Тыкӏуагъ шъхьакӏэ къуаджэм гозыны сэри. Загъорэ зыдгъэпсэфын тлъэкӏытагъ. Талэм зи тымыкӏоми хъутагъ. Ащ къэбэртаеу зэтащэрэм горэ къытшъхьащытыгъ. Фылажьэ, си къуэш, фылажьэмэ, лыщӏэ фшхынс, фымылажьэмэ, лыжь вгъуэтынкъым иӏозэрэ, пчыхьэ нэс тыкърифэкӏыта. Мафэхэр афэдэу тэгъакӏо. Ащ тылажьэу тыщыӏэ зыхъукӏэ, маащэ къызыдэтхыкӏэ, чылэ кӏалэм къыдахырэ маащэм яхьащтэ къыхахын ягъэшъ, къэнагъэ парэ зэӏуагъэкӏэттагъ. Сэ маащэ къызыдэсхыкӏэ, чаршым сызыкӏокӏэ, сыкъызэрэкӏожьын гъогу парэ къысфэнэжьыттагъ. Зы мафэ горэм афэдэу маащэ къыдэтхыгъэу чаршым тыкӏуагъэу, тыкъызэрэкӏожьын гъогу пари тимыӏэжьэу, лъэсэу унэм нэс сыкъэкӏожьыгъэу, Вала сӏуа неущ Ташэрэным къесӏонышъ, аванс тӏэкӏу къыӏисхын нахь, мы ӏофым фэдэу хъутэп, мэзашъхьэ къытфэгъэсытэп сӏуагъэ. Етӏэнэрэ мафэм ӏофым сызэкӏоу хьэмэ Ташэрэныр къэзгъотыгъ. Сӏуаки, дурмэ зытетым ары, мырары, мырары ӏофыр зытетыр, мэзашъхьэ къытфэгъэсытэп зысэӏом, Къэбэртаер мыфэдэу нэбэ-набэу къысэплъы. Herhalde сӏуа, мыщ къэсӏуагъэ тамэ къыгурыӏуагъэп сӏуа. Мыщ шӏоу зыкъезгъэшӏэн фай. О сикъош сӏуа, мы плъагъу щӏалэр ахъшэншэ сӏуа. О уахъшэншэмэ сэ укъысхуэахъшэншэ, уи щхьэ ухуэахъшэншэж сӏуи сыкъыифыгъ. Ащ афэдэу зеӏом, сигу тыгъэу афэдэу сыщытызэрэ Юнанэу зы шъэогъу горэ кӏыгъагъ. Ар къэкӏуагъ. Ne yapıyorsun arkadaş зеӏом, Ne yapacağım, param yok, canım sıkılıyor zaten сӏуагъ. Akşam bize gidelim, beraber yiyelim, içelim, eğlenelim diyorum. O сӏуагъ, tamam. Tam bana göre. Tam benim istediğim şeyi söylüyorsun şu anda sen. Пчыхьашъхьэм Юнаным ыдэжь сыкӏуагъ. Юнаным ыдэжь тыкъешхагъ, тыкъешъуагъ, удыр, мыдыр тӏозэрэ ешхэн-ешъоныр зытэухым тезгахым телъ къутэр къызэтырихи, зы джыгарэ горэ къыдихи къыситыгъ. Джыгарэ сӏуа, шхындэн sonra екӏокӏот мы джыгарэ. Кӏэзгъани джыгарэм зэ сызехъумпӏым, яутыра мы джыгарэ зисым. Си лъэ кӏэкӏэкӏэзызахьы, си шъхьэ шӏоунэзыкӏы. Ора сӏуа мы джыгарэм исон къэтхьымэ, herhalde мыщ тэ тыкъызэхигъэфэн. Мыщ тыкъызэхигъафэмы, неущы ӏофым тымыкӏомы, Къэбэртаем хьалачэ тишӏын сӏуа. En iyisi сӏуа, сэ сыкъэтэджыжьынышъ, унэм сыкӏожьын, неущ ӏофым сыкӏон нахь сӏуа. Афэдэу ащ сыкъикӏыжьи, ya gitme bu gece burada kalsın diюами, хьау сӏуа сэ унэм сыкӏожьын сӏуа. Икинджи мафэм сыкъызэнэхъэжьыми, bir daha Юнаным ыдэжьи сыкӏуагъэп. Ащ ихьанэ-бгъунэ тихьамы, ащ хъуны къыпытхытэп, лые къытихыт сӏуи, афэдэу ащи яуж сикӏыжьыгъ, bir daha ихьанэ-бгъунэ сихьажьыгъ. Тикъуаджэ кӏалэ горэ къикӏыгъ. Кӏалэм иӏуагъ ки, хьыкумэтым икъэраркӏэ къуаджэхэр artık къуаджэжьэп иӏуагъ. Зэкӏэри mahalle иӏуагъ. Ари арары, мыри мырары, хьыкумэтым икъэрар иӏуагъ. Ащ пае къуаджэм дэс талэхэм шӏоу парэ ешӏ яӏ. Сэри ар зэсэхэхым, сӏуаки къуаджэм сыкӏожьын, талэхэр чэн, туркмэнхэм шӏоу парэ къыраты яӏо талэхэм буар. Ащ къытатырэ парэмкӏэ epey idare тиӏ. Мары, Измир сыкъикӏыжьыгъэу. Сыкъикӏыгъэу къуаджэм сыкӏожьытати, Къайсэр Къафкъас дернекым фэдэу геджэ ешӏы заӏом, сэри зэ сыӏухьани зэ закъезгъэлъэгъун сӏуи сыкъэкӏуагъэу ары. Шъуигуапэ хъугъа, кӏэрэп ар. Араси, Тхьэм ди бзэр къредгъэжэкӏыу, ди псалъэр гум нэдгъэсу, гум нэмысыр и пӏэ идгъэзу, ди бзэр бзэ ӏэфӏрэ ӏэфӏым дыхигъэсу, ди бзэ зыхуэмышэчыр мафӏэм хигъэсу, псалъэ мышур, шур къыкӏэлъыщӏыхьакъым жари, ди псалъэм къыкӏэлъыжэ щымыӏэу, псалъэ дахэм бзэр и гъуэм кърешри, ди хъуэхъу дахэхэм фӏыгъуэм дыхуишэу, дигу къридзэм дылъэӏэсу, дызылъэӏэсыр дгъэзащӏэу, дгъэзащӏэри дахэ защӏэу гъащӏэ дигъэхь. Дыкъэзгъэщӏа Алыхьышхуэм, дыкъэзгъэщӏа Алыхьышхуэм ди бзэр дгъэбзэрабзэу, ди хабзэр дгъэзащӏэу, мис мыхуэдэу, хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ дызыщыгуфӏыкӏыжу дызыхигъэтынкӏэ, дызыхигъэсынкӏэ дригъэфӏакӏуэ жызоӏэ. Узыншэу фыщыт псори. Ansıko Fatih'e teşekkür ediyoruz. Bu güzel gecenin yavaş yavaş sonuna gelirken hızlı bir final olsun istiyoruz. Aşemez birbirinden estetik figürleriyle bizi uzun yaylaya götürecek. Güçlü alkışlarınızla Aşemez. Aşemez'e ve Mazi Müzik Grubu'na teşekkür ediyoruz. Şimdi müsaadenizle plaketlerimiz var. MF Müzik Grubu'na bu akşam bizimle birlikte olduğu için MF Müzik Grubu adına Hasan Nadir Dörtkaşer sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Ve plaketini vermek üzere Talas Kaymakamımız Sayın Yaşar Dönmez Bey'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sayın Kaymakamımıza ve değerli misafirimize teşekkür ediyoruz. Bir teşekkür daha bu akşam bizimle birlikte olan Mazenef Mızıka grubuna Sayın Sincan Yavuz'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ve plaketini vermek üzere Kafkas Dernekleri Federasyonu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Turan Akın'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Hübçe harf Özecemi, Сэ Хьагъурмэ сащыщ, İzmir il kursamız şiş, adına Sıdes. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle böyle kutsal bir ayın başlangıcında vakit ayırıp da buraya geldiğiniz için ben de Kafkas Dernekleri Federasyonu adına hepinize teşekkür ediyorum. Kültürler çok çok çeşitli ancak biz Çerkes kültürü olarak gerçekten bu akşam ne kadar derin bir kültürümüz olduğunu da göstermiş olduk. Bu küçücük küçücük kızlarımızın gelecekte bu kültürün sonsuza kadar devam edeceğinin göstergesi. Ablası da öyle. Bütün ekipler bu akşam emek veren herkese tek tek teşekkür ediyorum şahsen. Hepinize iyi akşamlar. Katkı ve Hadi go vay vay abaza vay vay. Sayın Turan Akın'a teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Öncelikle Çorum'da mızıka kursu açarak unutulmakta olan mızıka ve şarkılarımızı bizlere hatırlatan rahmetli hocam Hayrullah Atalık'ı sevgiyle anmak istiyorum. Mazenef Mızıka grubu yarım dönemlik bir çalışmayla burada. Kusurlarımız olduysa affola. Kusurlarımızdan ziyade önemli olan toplum içerisinde görünür olmak adına biz mızıkalarımızla, danslarımızla, yemek kültürümüz ve dilimizle toplumsal hafızamıza katkıda bulunmalıyız. Kültürümüzü bizden sonraki nesillere aktarabilmemiz için mızıkalar susmasın. Teşekkür ediyoruz. Çok uzaklardan gelip bu akşam bizimle birlikte olan Barina Abaza'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ve teşekkür plaketini bizim adımıza vermesi üzere Ankara Çerkes Derneği Başkanı Sayın Pistan Jaloka'yı sahneye davet ediyorum. Ören Abaze'yi ve Bistan Başkanımı uğurlamadan onların da bize bir teşekkürü varmış. Sayın Başkanımız Nurşah Özre'yi davet ediyorum sahneye. Değerli misafirlerimiz, bu fotoğrafla ilgili iki söz söylemek isterim. Öncelikle bizleri yalnız bırakmadığınız için ve buralara kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ramazan'ın bereketli, hayırlı olmasını diliyorum. Biz 2 hafta önce Aşemez ekibini ve Kayseri Kafkas Derneği'ni Ankara'da ağırlamıştık. Ankara Derneği'nin önünde böyle bir hatıra fotoğrafı çektirmiştik. Biz de bayağı bir düşündük. Kayseri'ye gelirken elimiz boş gelmesin, ne getirelim diye. Bundan daha değerli bir hediye olduğunu düşünmüyoruz. Gençlerimizin hatırası, iki derneğimizin dostluğunun nişanesi olsun dedik. Kayseri Kafkas Derneği'ne gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Kültürümüz adına çok önemli katkıları oluyor. Biz de Ankara Çerkes Derneği olarak her zaman yanlarında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Tebrikler. Şimdi ben de Aşemez Halk Dansları Topluluğu'nu büyük bir emek ve özveriyle çalıştıran kıymetli hocamız Gusar Bülent Koçer'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Manzi Müzik Grubu'na verdiği büyük emeklerin yanı sıra Aşemez Halk Dansları Topluluğu'nda da büyük emeği olan müzik direktörümüz Jül Kayhan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Bülent hocamızın plaketini Sayın Başkanımız Nurşah Özrenk'i takdim ediyor. Tabii ki. İyi akşamlar hepinize. Çok teşekkür ederiz güzel alkışlarınız için ilk önce. İçeride tabii plaketi biz alıyoruz ama içeride koskocaman bir Aşemez ekibi var. Onlara da bir alkış rica edeceğim özellikle. Ve pandemi döneminde bizlere teslim ettiğiniz için o çocuklara, çalışmalara katıldıkları için özellikle izin verdiğiniz için de siz ailelerinize biz özellikle bu taraftan çok çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de çok çok teşekkürler. Bu arada ekip, çok büyük bir ekibimiz var. Müsaadeniz olursa eğer sizlerin de başkanım sizlerin de ekibimizin tabii plaketi ben alıyorum gerçi ama bir tamademiz var, Nart İyigün. Bunu da müsaadenizle davet ediyorum buraya. Ekibimizin tamadesi Nart İyigün. Ayrıca derneğimizin yıllardan beridir sahnenin arkasında büyük emektarı, yine müsaadenizle Birol arkadaşımızı çağırıyorum. Çok teşekkürler güzel alkışlarınız için. Umarım zevkli bir gece olmuştur. İyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkürler. Sayın Kayhan Demirci'ye teşekkür plaketini bizim adımıza vermesi üzere Sayın Mehmet Bingöl'ü sahneye davet ediyorum. Çorum Kafkas Kültür Derneği Başkanımız. Merhaba. Vallahi salondayız, daha gece bitmedi. Tamam, tamam oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri alkışlarla yerlerinize uğurluyorum. Ayaklarınıza sağlık. Her güzel şey gibi bu güzel gece de maalesef burada sona eriyor. İzlemeye doyamadığımız Aşemez'i, Gülmeye doyamadığımız tiyatro grubu Anspo Fatih Keçe'ye, Dinlemeye doyamadığımız Barina Abaza, Hasan Nadir Dörtkaş ve Maze Müzik grubuna, ve bu güzel gecede bir arada olmamıza katkı sağlayan herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. daha coşkulu, daha kalabalık ve daha keyifli nice etkinliklerde bir arada olmayı umuyoruz. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürler. Size Batman, Tüseş.